Lulu sasazo ngqo lwendaba estudio 12 kwikomkhulu le-SABC eAukland Park eRhawutini nazi eziphambili. Kukho abantu abadala and kukho abantu abakhubazekileyo, kukho nabantwana abancinci and abo bantu bakhutshelwe estratweni. Umbutho iSouth African Human Rights Centre ufake isicelo senkundla uphikisa isigqibo sokukhupha ngetshova abahlali baseChicken Farm ngaseMonti eMpuma Koloni. Uze sikwazi ukuphuhlisa ishishini, mayibe khona iprogram esiyenzayo yokuqeqesha iinkokheli zethu so that zikwazi ukumelana nemicelamngeni esijongana nayo. Kuphethelelwe inkqubo entsha ejolise ekuphuculeni umgangatho wobunkokheli kwicandelo leteksi eNtshona Koloni emva kodushe loonoteksi lwakutshanje kwisixeko saseKapa. Inkosi Mazole, isicaka sithambile, ndingaphosisanga amaseko, Maqawuleni warhuqa. Umbutho ongenzi inzuzo iSouth African Human Rights Centre ufake isicelo senkundla uphikisa isigqibo sokukhupha ngetshova abahlali baseChicken Farm ngaseMonti eMpuma Koloni. Abahlali bakhutshwa ngetshova kwizindlu zabo abangena kuzo ngokungekho mthethweni emva kokukhalaza ngokungathathelwa ngqalelo nokuchitha ixesha elide belinde izindlu. Lo mbutho ukholelwe ekubeni okukhutshwa kwabo ngetshova akukho mthethweni njengoko bengazange banikwe isilumkiso. Abahlali bacholachola okushiyekileyo emva kokuba bekhutshwe kwezi zindlu ngenxa yokungena kuzo ngokungekho mthethweni. Abanye babo bashiyeke bedinga bengayazi ukuba baza kuyifihla phi intloko. Bakholelwa ukuba amalungelo abo anyashiwe ngabasemagunyeni. We have decided to approach inkundla of which ke amaphepha ke siwenzile ayileke kumasipala weBuffalo City kunye neDepartment ka-Human Settlement into kokubana ke mhlambi baphendule mhlambi ke iyawuvela ke into kokuba emaphepheni wabo into nasemagqwetheni wabo into kokuba yintoni ebangela into bana benze ngolu hlobo. Lo kaMachaya wongeza ngelithi imeko yokuhlala iyehambi emva kokuba kuthathwe elinyathelo. Kukho abantu abadala and kukho abantu abakhubazekileyo, kukho nabantwana abancinci and abo bantu bakhutshelwe estratweni. Abantwana abasakwazi ubheka esikolweni, i-right yabo to education iphazamisekile. Kusenjalo umasipala ombaxa eBuffalo City uthi ulandele onke amanyathelo omthetho ukuzokufika kwesi sigaba. But sithi kuba singumasipala okhathalayo siyafuna uhlala phansi nee-communities sixoxe nazo, but abantu funeka ba-understand ukuze ubenefite kwiprogram ye-housing scheme yakwamasipala okanye yakarhulumente ufuneka uqualify umiti criteria ethile. Lo mba uza kuchotshelwa kwiinkundla zamatyala ngoLwesibini weveki ezayo. Abongile Yangisi kwiindaba ze-SABC eMonti. Utata waseThekwini odandathekileyo ucinga ukuthatha amanyathelo omthetho emva kokuba unyana wakhe liwelo neminyaka esixhenxe bulewe yaze intombi eliwele yangxwelerheka ngokungenalusini emva kokuwa emngxunyeni welift ukusuka kumgangatho wesine kwiiflats zaseThekwini. Uaphelele kanye newele lakhe uAphile babedlala kuleli bhilidi ngaphambi kokuba balimale. uDlamini onguchwepheshe kwi-IT uthi ikheshi belingasebenzi isikhathi eside, nathi kusukela bahlala kule ndawo ezinyangeni ezintathu ezedlule belivele lingasebenzi. Uthi ukhumbula kahle kungqongqozwa eminyango ngeledlule. Mina nokho eminyango uma ngivula ngithola ukuthi abangani babo bathi malume abangani besebewile. So ngiqale ngingajoki ngibuza ukuthi ngichaza ukuthini bawephi, bathi bawele emgodini bese kungithusekelo ngoba ngawo awukho phela umgodi eflatini. So ngithi no, wozani nizongibonisa ngiphume ngigijima ngitshele unkosikazi wami ngithi kuthiwa ingane ziwile ngisaphuthuma ngobheka ngihambe. Uma ngifika zikhomba umnyango weflat welift. Ama-lift ayi-2, ukhona esebenzayo ukhona le engasebenzi abalimala kuyona abantwana. uDlamini uthi ufuna ukwazi ukuthi umnyango wekheshi belingasebenzi uvuleke kanjani ngelanga lengozi. Awekho amasayini akhona akhombisayo ukuthi i-lift ayisebenzi. So ukuya kwami nami ngiya ngamandla ngobheka ngithi mangifika ngisiphusha isicabha nami ngacishe ngawela phakathi.
uDlamini uthi iziphathimandla zaleli bhilidi zihlanzile indawo okwenzeka kuyo ingozi, kwafakwa namabhodi anezexwayiso ngemuva kwengozi ngaphambi kokufika kwamaphoyisa. Uthi wanikwa isikhwama esinokudla kanye no-teddy bear, nathi wanqaba ukwamukela lokhu. Nathi umndeni wakhe unqatsheliwe ukuthi uthole i-CCTV footage ngesigameko. uDlamini uthi indodakazi yakhe ilimele kabi, kanti ilimele kakhulu nasekhanda, isesimweni esibucayi esibhedlela. Uthi usaloko ebuyelwa isithombe emqondweni sangosuku lwesigameko. Police in Durban Central have registered an inquest docket for investigation following an incident in which a 7-year-old boy, when he allegedly fell into an elevator shaft at a block of flats on Dr. Pixikasemi Street on 18 October 2025. The victim was taken to hospital where he died on arrival. Abanikazi bebhilidi iHome Lifestyle ithi kunophenyo olunzulu ngale ngozi. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Kuphehlelelwe inkqubo entsha ejolise ekuphuculeni umgangatho wobunkokheli kwicandelo leteksi eNtshona Koloni. Eliphulo i-minibus taxi executive leadership program lisungulwe ngokubambisana nomfelandawonye woonoteksi Santaco, iYunivesithi yaseKapa kunye nabasemagunyeni kwezothutho eNtshona Koloni. Ubunkokheli ukomelela nobukroti bokuthabatha izigqibo ezingqengqwa zezinye zentsika amagunya anethemba lokuzendelisa kwicandelo leteksi. Kambe ke bakwanethemba lokuba le nkqubo ikwingabula zicawu iza kukhwebula eli candelo kubutshijolo, ubundlobongela nasekubeni lizinze. Ukuze sikwazi ukuphuhlisa ishishini, mayibe khona iprogram esiyenzayo yokuqeqesha iinkokheli zethu so that zikwazi ukumelana nemicelamngeni esijongana nayo. Njengoba iminyaka itshintsha, iinkqubo ziyatshintsha, kukho ubuchwepheshe bale mihla obufuna uba umntu abe unolwazi oluphangaleleyo ukuze sikwazi belishishini silikhulise. Kananjalo amagunya wezothutho kwiphondo lentaba etafile athi inkokheli zecandelo leteksi mazifunde ukuba izigqibo eziliqilima kumele zenziwe ngendlela eza kuxhamlisa neza kukhusela imfuno zoluntu endaweni yokulangazelela ukwaziwa. And you need to talk to someone that is really honest in his dealings, but who has an interest of making sure that the commuter that is going to use public transport in this province is not going to lose his or her life because people don't show leadership. Lo gama lenkqubo yilwe yiarhente iResolve and Change Systems neYunivesithi yaseKapa icwangciswe ngokukhethekileyo ukukhawulelana nezidingo kwezothutho. This program is a pivotal one. It's the first of its kind in the industry, and it is a great move towards transformation. Ukanti ke amagunya icandelo lezoshishino kwiYunivesithi yaseKapa axinenise ngelithi le nkqubo icwangciselwe icandelo leteksi ngengqalelo yobunkokheli nokuza nenguqu, kunjalo nje banethemba lokubona abathabatha inxaxheba kuyo bebaziinkokheli ezinenkqubela phambili nezinegalelo kwikamva eliqaqambileyo. Le nkqubo ebizwa njenge-minibus taxi executive leadership iza kuthabatha inyanga ezintandathu. Kwalapha izindabeni butshintshile ubomi babantwana abali-16 KwaZulu-Natal abaphila nemile becandeke nenkalakahla emva kokufumana utyando. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona ezindawo kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kanti xa ubukele sicela ucofe ulike, ze uba ukwamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe umbutho ongenzi inzuzo iSouth African Human Rights Centre ufake isicelo senkundla uphikisa isigqibo sokukhupha ngetshova abahlali baseChicken Farm ngaseMonti eMpuma Koloni. Abahlali bakhutshwa ngetshova kwizindlu zabo abangena kuzo ngokungekho mthethweni emva kokukhalaza ngokungathathelwa ngqalelo nokuchitha ixesha elide belinde izindlu. Lo mbutho ukholelwe ekubeni oku kukhutshwa kwabo ngetshova akukho mthethweni njengoko bengazange banikwe isilumkiso.
Kufumene inxaso yamaqela ezopolitiko okuguzulwa kweli kuluhlu lokungakwazi ukuqubisana nonalisolano lwemali. Amaqela ezopolitiko aqhwabele izandla urhulumente ngokufezekisa le njongo aze agxininisa imfuneko yokugcina inguqu. Eli labekwa koluhlu ngoFebruwari 2023. I-Financial Action Task Force ibalula ubuthathanga kwinzame zeli zokulwa ukuthutyeleziswa kwemali kunye nenkxaso-mali yabanqolobi. Isigqibo sokususa eli lizwe siza nje emva kwethutyana lokubeka esweni okunzulu kwaye sibonwe njengenyathelo elibalulekileyo lokubuyisela isidima nentembeko kwinkqubo yezimali yesizwe. Kwingxelo ekhuthwe yinkonzo yerhafu yoMzantsi Afrika, i-SARS ithi iziphumo zobuthathaka obucace okwekati emhlophe ehlungwini obuye baba mandundu ngeminyaka yokubanjwa korhulumente ngobhongwana yinto ebangele eli lizwe lizibonele intyumpa-ntyumpeka kuluhlu lokungakwazi ukuqubisana nonaniselwano lwemali. Amaqela ezopolitiko anqwala kunye ne-SARS. This decision is a testament to the ANC-led government's relentless and unwavering commitment to reforms aimed at meeting 22 action items required by the Financial Action Task Team. DA is happy to see South Africa come off the grey list. We hope we can avoid this sort of drama in the future. The MK Party notes with great caution South Africa's removal from the Financial Action Task Force grey list. Action SA welcomes the news that South Africa has finally been removed from the grey list. This is a positive step that can help attract investment and kickstart the economy. I-ofisi yeCOSATU eParlamente naye imqhwabele izandla urhulumente ngelithi iziphumo ezingama-22 zoluhlu lwe-grey listing zisonjululwe ukuze ilizwe liphume kuluhlu. This is a positive achievement and we must really congratulate government led by the African National Congress, in particular Treasury, SARS, the Reserve Bank, the Financial Intelligence Center, Parliament as well. Ukuphuma kweli kuluhlu lokungakwazi ukuqubisana nonaniselwano lemali kulindeleke ukuba kunyuse inzame zokutsala utyalo-mali, kuvulwe amacandelo abalulekileyo nkqu nokudala imisebenzi. Kukho inkxalabo ngokugcwala kweziyobisi nokungabonakali kwamapolisa eBarberton eMpumalanga. Kwiiveki ezimbini ezigqithileyo abahlali babamba abemi baseNigeria abane bephethe iziyobisi nemali. La madoda anikezelwe emapoliseni ngabahlali. Kutshola ngelithi la madoda akhululwe ngamapolisa kungaphelanga neeyure eziliqela. Kungoku nje abahlali batshola amapolisa ngokubethisa ngoyabo lwaphulomthetho loyamene noshishino lweziyobisi kulo mmandla. Ubonga Inkosi Ntuli utomkile ziziyobisi. Le ndoda ineminyaka engama-30 ithi yaqalisa ukusebenzisa iziyobisi ukusweleka kwabazali bayo kwaye ngoku sewathengisa yonke impahla esendlini, ingcango kunye neefestile. Uthi uyafuna ukuphuma kulo mkhwa aguqule impilo yakhe kodwa akululanga. Been 13 years and I get these drugs they buy in Nelspruit in the Nigerian guy and the Tanzanian type of drugs that I smoke. It's nyaupe. I wanna change my situation because it's not nice to smoke nyaupe. Yena nabahlobo bakhe bathi kulula ukufumana iziyobisi apha kwaye bafuna ukuphuma kulo mkhwa. Angihlukubeda ngoba ngimntwana naphuma ngesikhathi esithe kude lenginako lokungathi serious empilweni ngoba ngiphazamisa ukuthi ngibetinene yibona manje sengifuna vele ukuphuma ukuthi into khona nami kulungisa umndeni wami kahle. Ukanti abahlali bathi amapolisa wabancedisi nanjengoko kwiveki ezimbini ezigqithileyo bebambe abemi baseNigeria abane beneziyobisi nemali ze babanikezele emapoliseni kodwa bathi bakhululwe emva kweeyure nje ezimbalwa. The MEC must come down and talk to this matter to say how can we best deal with these corrupt officials, police officers who are releasing these Nigerians? Because my brother must understand here we are dealing with Nigerians. These people are moneyed. They are buying everything. Ukanti amapolisa athi asaphanda. The following day, a certain police officer released them and they've never appeared in court. So the community were not happy or pleased about the incident. And then the investigation was then instituted against such member. Iziko elinceda abantu abafuna ukuyeka ukusebenzisa iziyobisi lithi akululanga kwaphela ukuyeka iziyobisi kwaye zinemiphumela enobuzaza. So if we can educate the dangers of drugs and what it does,
then we can break the stigma of addiction. Kungoku nje kutyholwa ngokuba la madoda amane abanjwe ngabahlala ifulathele lengingqi. Ingxaki yokutya neyongondleki seyimingene ejongene namaphandle eMpuma Koloni athe eGqulu kwenyuka amanani abantwana abangondlekanga kukhuthazwa abantu bavelise ukutya ukuziphilisa kwanokushishina amafama asakhasayo noosomashishini adibene ukubonisa ngemveliso yawo nokuzazisa kwimalike eMthatha kwingingqi uR Tambo. Ukutshokoxeka kovimba kwemveliso yokutya ngumngeni omkhulu ingakumbi kwiindawo ezisezilalini. Amafama asakhasayo zamanganyela zonke ukuba avelise ukutya okwaneleyo khona ukuze akwazi ukuba angene emarikeni athengise lo cuntsushekileyo. Ezolimo zithathwa njengekhubalo ekulusaneni nendlala nokutyala amathuba emisebenzi. Into esijonge kuyo okokuqala into yoba njengoba besiphangela ngaphambili sabona into yoba abantu bakuthi bahlelelekile sakhangela indlela ke yokuncedisana ukuze sikwazi ukutya. Silapho ke sesavelisa khona emasimini sinabantu ke sibeqeshileyo esilwana indlala siyayazi baba abantu balala betyile. Abantu abatsha bakhuthazwe ukuba bazenzele ezinye indlela zokuziphilisa. Le ntsimbi yam injongo yayo ukuthi ibe yenza abantu babefumana imisebenzi. Ndinabo abantwana phaa endlini endibafundisayo abantwana benkciyo baye bayobufunda phaa umuntu akwazi uzenzela ngomso. Kahle kahle isikakhulu ndiqhutywa kuba ndifuna ukubeka ukutya etafileni kahle indlala kunqabe imisebenzi actually. So kuba ndazibona ukuba ndinayo le passion ke ndithanda umsebenzi wezandla ndabona ukuthi hayi noko ngokwazi ukuncedisa ukuthi ndikwazi ubeka isonto etafileni. Urhulumente uthi abantu abatsha kufuneka bafunde ukuzimela bazivelisele ngokwabo ukutya khona ukuze kungapheli kovimba. Sijonga uba iOR Tambo mayibe sisitya apho iphondo nesizwe ngokubanzi sifumana khona ukutya ngokuthi abantu balapha balime bakhuphe ukutya okulingene ukuba batye kodwa bakwazi uba ngokushiyekileyo bakwazi uba bayokucontesta ispace kwiimakethi ukuze bakhe amathuba emisebenzi baphuhle nakwezoqoqosho. Ukulima umhlaba kuthathwa njengekhubalo ekulusaneni nendlala intswelongqesho nongalingani ngakumbi kwiindawo esezilalini. Urhulumente ucele ukuba aqinisekise ngokuxhasa amaphulo ezolimo kwiindawo ezisezilalini. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Butshintshile ubomi babantwana abali-16 KwaZulu-Natal abaphila nemilebe ecandeke nenkalakahle emva kokufumana utyando. Utyando luququzelwe ngumbutho wesisa iSmile othi wasebenzisana okokuqala nesibhedlele iNkosi Albert Luthuli Central eThekwini. Lo mbutho iSmile ubhiyozele iminyaka engama-25 unika abantwana abancinci isiphoso-ncumo kwindawo ezihlelelekileyo. Umbutho wezinwe iSmile ubambisene nezibhedlele zemfundo zelelizwe ukuze zibonele ngotyando lokuvuselela ubuso kubantwana abaneziphene ebusweni kunye nabo batshe ubuso. Lo mbutho wesisa uncede abantwana abangaphezulu kwamawaka amahlanu ngesipho sokuvuselela uncumo kwiminyaka nje engama-25. Kuphindile meyiwe olu tyando likukubhala ngokutsha kobomi ngeli lixa kungumbhodamo kunyana wakhe ukutya emva kokuzalwa ecandeke inkalakahla. I was 3 months. I also had it. I also had the lip. It's just that for him, he has the lip and the palate. So my mom told me, don't worry, he's the same as you. So it wasn't that shocking, but it was shocking when I saw the palates. Ngexesha leveki yoncumo iSmile Week ngabamarhanuka ingcali zinikezele ngexesha lazo ekwenzeni utyando iveki yonke. Kule 25 years esocelebrateayo as iSmile Foundation sesishifta indlela esenza ngayo and ayikusukuthi asisayenza ama-cleft siyawayenza ama-cleft senza i-cleft lip senza i-cleft palate kodwa sesenza ney'ngane ezizalwa zineminwe ehlangene. Injongo ephambili kukudlulisa izakhono kunye nokubuyisa isidima kwinkqubo yokhathalelo lwempilo yoluntu. Multiple specialists, multiple trainees are put in together. And then I'm able to do a lot of simulation, a lot of demonstrating about how to do some of the surgery. And it's not only about the surgery, it is also about the preparation and the aftercare. Omama bezigulana bachulumence ngeyona ndlela ingathethekiyo. Manje ngobe sezovala ngiyajabula kakhulu because emangabe nje bayakade nepalette nje benepalette kuba nzima ukumfida ngoba ukudla kuphuma ngamakhala. Jabule kakhulu nje ukuthi ngathi bangasheshe bamenza abe right. Khweze kwathadle na njengezinye ingane. Ngaphandle kokubuyisela uncumo kubagula abaselula
Olu tyando lukwaphucula intetho yabo kunye nomgangatho wobomi babo ngokubanzi. Xa zilongapheli zingaba ziyahlola into zikabawo neza ngomso zakube ziphakwa kwangolu likaphalo makube chusi behele.